Ibainu raja nami di pertikian non nagabi boita marpungu di napadu-padu day nangon ng jumulo porhat matapos Tuhan na. Di hari Minggu tanggal 12 Februari marujung ngulu maday nangon pukul 10 di bagas nami. Jadi tutup usia may day nangon 85 tahun. Songon ni maraja nabi na boy tarpatupahami. Songon tidur ngulu manang riaw singkat ni dangon kita taluh na. Walau hurak sikot raja nami tuhat tama pasikop pun. Mulai ada mandi pasorohan nami sian bona suton botima. Jadi ala usaha do partikian madok atas iyan do ngasahuta. Jadi dorang sofa satami hata sawotik perjulu hami madok mauliate mari tuhata mauliate ma kita taluhut talean akati kita na argai laho menguduki ulaon parsaur matuani inang nataholong opu binanga borujutom lima nang marumur 25 tahun. Jadi nahu ya kepada Bapak pemerintah setempat kami juga mengucapkan banyak terima kasih beserta lingkungan dan tetangga jiran keluarga besar Panjaitan Tuan di Pangarna. Jadi itu dihamu siagian, iya siagian persada Tuan di Pangarna. Jadi itu dihamu ajuton nami ajuton pulu. Bison kami siat dong asa utamu. Dohok do mardok niroha di naung jumolo di alap tuhata inang nataha kolongion. Jadi dang kola gedang do honon nami adong do hata di parjamita nama dok natar surat mai dipilih piopat biaya onomi. Unang hol sohok kamu agia aha alai sadok paboto hok kamu ma tu amat tari bata akapang idua muna marhite-hite tangiang dot elek-elek mardongan mauliate. Nadi dok nadi siamang su nami takas do taboto. Songon nani dok nisi buat natarat tataruhonan non inata naung jumolo saurma tuon. Asa dilea dihamu dilihat tuata dihamu kaza dari gogo do bisuk dinalau mangudu cakasudo muna. Jadi asa do nami ma songon ni do nisi tua reme belum jiwar orang metap belum ibari mane. Hai sudah mahamu pinoper inang nong saur majuon si buat Victor jala sudah mahamu totong si buat dami. Emma itu balgat yang ni rumah balgat yang ni copo. Bandung gajang umur ni inang naung saur majuon. Saya gumajang ma umur muna sudah peparana akada poso. Emma itu Kau ni gunung tua rakana imar dagu-dagu. Amat tari batado si lewat tua. Saya sudah mahamu keluarga besar do peparana di Abu-Abu Jalu Timur kamu di Abu-Abu. Jadi mau lo tunggu songoni bisa ajak kami canda dua Tuhan mana pasti kopon. Mau lihat mak ajak kami dong asal tak. Tapi ale-ale na sumurong ima Tuhan Yesusi. Jadi ikut tusido kita. Ahamanggo di Portidion pasatok pinan doon. Ya, tak mungkin kekal. Jadi ngagurjudo inangon iti maraleale hami maraleale mardongan bersahabat ya ngagurjudoon jadi agurjon nai la ilu hamuna ma aka uruna do taka keleng ro aka hopunate jadi ini ta saluhut na dakula kudang do honok ya singkat dok alam dok-dokan ale-ale na sumurong lima Tuhan Yesus yang gua ale-ale na ipertiyon pasatok ina din lima selamat jalan mada inangda mau lihat mainang nong di pasata mo untuk kata sian ale-ale oma mo songon edok nin yang terhormati pengurus gereja HKBP Kota Cirebon, yang terhormati anak cucu menantu dari ibunda kita Romania Gutom, yang terhormati panitia kegiatan ini, Bapak Ibu saudara-saudara sekalian yang kami muliakan.
Pertama, kami di sini berdiri di sini, saya selaku Ketua RT Jalan Kartini, ya koordinasi terus dengan Pak Damaning dalam rangkaian acara meninggalnya ibunda kita Romania Gultom, dan acara selama 5 hari ini. Kami masyarakat ikut lasungkawa kita atas meninggalnya orang tua kita, itu Ibu Romania Gultom. Kemudian pada itu kami mohon maaf kepada para undangan, baik para kerja, mungkin ya pengaturan kendaraan mungkin ada yang beradu, yakinlah nanti ada kawan-kawan petugas saya untuk mengatur lalu lintas ini. Dan informasi sore nanti itu acara pemakaman dan dilanjutkan pada malam hari ya Bang ya. Silakan Bang, lanjutkan, kita sama-sama menjaga keamanan. Semoga sukses dalam rangkaian pemakaman Ibunda Romania Gultom ini. Itu yang kami sampaikan dan terima kasih. Terima kasih. Kita keluarga besar Weksada nah hadir apalah di Tikyon Pupangido Hami Dohot Gomos asa tusom mahita marna tapak Yan alahu takas do bunani harian nami do ngatubu nami pacaitan mulubui aka na asima mo liate nang na pula na ikut campur amang dah olo hita do ula sakita tu hita anope maksudku mo liate mau liate Tolongi si Gajang umur sampai 25 tahun. Sayang dia manian hita saluhuna anggota Weksada. Boy madalaton akka poda nauli poda nadenggan na pinasahaan ni hala inangon. Ditiki nguluna secara khusus di acara akka pertangyangan. Ala naringgah do inangon dohot tu pertangyangan. Tunggurang do soso manang poda nauli poda nadenggan na pisahat ni hala inangon tuhita salhuna anggota ni Weksada. Sunguni inang nami opung kepin. Dua mahamu inang na dua nami di Weksadaon nungalao Besada. Saya dijakot di Batama inang nang jumulo di alap tuhat tahun di tangan siamunna jala di leo magajang ni umur di hamu inang opung kepin hamu nama nusoy hami nama muda-mudai hami tu akka ari nama ngihut dan kalungkanlah itu ke leher kalian sehingga itu menjadi pedoman hidup kalian. Ingat, apa yang kalian dapat saat ini tidak terlepas daripada dua mama kita. Jadi, sudah jangan mau urmu, senatik penghujur matu papil kapian. Kudia pehamu pino parni dainangon. Saya totong madapotan persaulian. Emma tutu. Si tabatua perlingkuman si boro. Debatado na martua. Horas mahamu saluhun na pinaparidainaon di parorot. Emma tutu. Sahat manasolo sahat tubot yan. Sahat na amin. Sahat ton anggaran dasar ni punguan. Tu hasuhuton. Dua anggaran dasar. 5 tuala inangon dohot tu Bapak Audi. Saha mahamu tu perhorasan jala tu penggabian Udima bak kamu musiki nang merujung golut dapat wahon tu Abang Audi Damanik dohot inang calon sutua boru siagian ada orang so dibain inang bibel tangian Maredehita saayat sian buku ede nomor 210 sia. Di sedoa lealeta nasoolo mubai
Ale-ale na sumurong ima Tuhan Yesus. Ay torope ale-ale na dihasi ang anon. Saluhut na imasadi molomate dagingon. Kode Tuhan diratakan, kode hapurusannya, kode pangadiagiannya. Alami kupuji kupasang apa minakuar minabadia. Alami sanukit na din kami pasang dukot na sinihatan. Nang dito nga to ngani, ulaw saur matia sa dario. Todo kami mangido jodo pang minabadia. Dinajong-jong kami, dengan inamami ng sumulong yarap mo. Imam, dinalaw pasahaton kata apulapoy to keluarga tinadiskan. Tuhan nasi marohan, paso-paso na keluarga besar tinadiskon namanya. Leo dinasidang sadani roha at kanamahahamaranti. Asa marsadani roha, marlas ni roha na sidani Tuhan. Toktong pos rohani na sidang makiring ke depan mengadaki. Mulu peadong siang pinopar ni inanamyon. Nasuboy ro lau padu-padu bakke ni inanamyon di acara na parpuri sadarion. Manangah habis sabab nanaing pararon mo inanamyon. Gabi ula-ula na patolpang di bagasoro na pinarbadian. Ima songon parhalado ni Purya. Sahat maya ni Tuhan pasahatom mo tinanam. Asaboy inanami, lau manugu-nugu sude ruas ni Huriam, na adong di lingkungan sadar, rap dohot inanami, dohot amanami di sonali Tuhan, rap dohot akayanakon. Tuang songoni nang amanami amang simajuntak dongan nami, di lingkungan sadar, paso-paso na sidarap dohot inanami Tuhan. Leo go golas niroha di nasida. Asa toktong di baga salas niroha kami. Ito nga to manis tungguan nang iya di Tuhan. Nang saluhut taherwas ni Huriam. Nadong di Huriam hakabite curo paso-paso Tuhan. Pasada roha ng pikiran namin saluhut na. Asa sada roha namin lao manihit ko. Nang ulaw sadaryo ko pasahat kami kuho Tuhan. Asa ho toktong rap duhot kami. Rap dohot hasuton nami jala sesa akadosa pangalaw nami asa tamadi kuari hidup keko dalam di bagasan guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus martania kami dodopan. Amin. Amin.
molo di paihuti utami na kaning tarsongot jujur ngulu na ni jahon hasuto bulun nunga tohoman yan na tuatuan nga saur matua maranak marburu marpahoppu siananak marpahoppu siap buru jalan marnini doho marnono anggo dihita hajol maun halak batak ngasikok be na tuatuan di adak tak alai di bagasat tikyon ala di bagasan hajol maut dope hita tong dope hita merasa berduka di halalauni inang natahaholongyon. Jadi dihamu keluarga besar pinopar ni dainang na pergi akahalak batak na adong di Rejang Lebangon di bawah naungan HMBB. Jadi kami saluhutna masyarakat Batak na adong di Rejang Lebangon merasa turut berduka cita pada sadarion ima di naung dialak tuhatta inata na tahaholongyon. Jadi anggona tua-tua tahun nungasonang be ibana di labung ni tuhatta molohu bege kami nak kaning umur nang nunga 85 jala pinoparna nunga 96. tulang nami dah satawi hami jadi hami sian raja nami satawi tulang sian PBB itu hami tulang teh satawi hami haruro nami sian PBB bahwa napa tuduhon hami na do nama rabut ni roha di pertua ni denangon di mana tulang natabado padopon di patu pahami di son sian pengurus ni sian PBB nami Pemuda Batak Bersatu buiro honon nami dang pada liling dope mulu tungoro holano peber kamu hami nang anggota di zon mungkin anong lopera dia kaadongan nami na sobuira pungu di zon mungkin akka halangan na uli na rin gamari na sida jadi di zon pagulang balang parahuna otik sasadia na hupasahat tami songon gatin ilu manetek sian PBB amat tadi batama namanggohi pasu-pasuna anong lopera ekspasatata ma dihamu par musik nami asa hupasahat tami silas ni rohanami songo pangurupi di hajuhutat tak pada ditikyon baik damang musik na hupartusi asabay damang masih tiyo-tiyo las padong matuhasatan